Yes, good morning mga ka-idol. So, karon idol, padulong na punta ngadto sa among parokya mga ka-idol. Kay magluto mi dito. Pero dili ako ang magluto idol ha. Ang akong asawa. Ako lang silang gihatod. Unsa ko no. So mga ka-idol, pagawas na ko sa balay idol, pwede pangit-ngita idol. So mao ni idol oh. Oh, ngit-ngit kayo idol. So, simple idol, sakita niya ko ang body na ko idol, nga mao ang Honda Click. So, diya sa unahan idol, liko na punta idol, kay crossing man na idol, yan idol, liko ta idol, di tang dito rin, mabangga ta, unsa ko no. So, mga ka-idol, ngit-ngit kendalan idol, pwede ngit-ngita. Sama sa kangit-ngit sa imong kaugmaon onsa ko no. O yan mga ka-idol oh. So wa kay sakyanan nga nangagi idol, ang motor lang ni agi idol nga nag voice over ko onsa ko no. O mga ka-idol oh. Ngit-ngit pa yun idol, naapay mumo karon unsa ko idol mo ni ang kwan idol na diri crossing marahan idol. So nanay mga sakyanan idol nga atong masugatan. Oh, yan idol, gusto ka mo kaagbalot na ibalutan di idol, unsa ko no. Oh, mga ka-idol, paingon ko sa among parokya na idol. Unsa ko ang idol, wa ko nagamit og pags light idol kay wala may pags idol. Unsa ko no. Mga ka-idol, hapit na ta maabot mga ka-idol. Ngit-ngit kay napita idol, manong wa man butang ngiyog suga sa Davao Light unsa mga ka-idol. So mo na ni idol shout out idol, shout out no. Yan no, shout out atong container van idol. Wa yun naglo idol, gihay no nasuga idol, sus pandamay idol, sakit kay mata idol, unsa ko no. Shout out day ko sa naghatag sa kuwag one idol no, fried chicken atong aging adlaw idol. Salamat sa imo idol, nakalimot ko sa pangalan unsa ko no. Mga ka-idol, abot na ni idol. So iyang ginaog idol, ginaog sa kauban sa kong asawa idol nga mao si Sis Joyce. Kasi ano po ang gate sa mong simbahan idol, musulod ta idol, lain bagi mo gawas unsa ko no. Mga ka-idol, salamat sa inyong pagtanaw idol. Salamat kayo idol mo ni klarong inggit sa idol. Oh, tanaw mo idol, masigdita sikat idol. Salamat. God bless mga ka-idol. Idol Boss